Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya kawan-kawan, dimanapun berada. Hari ini saya udah sore nih ya, jam 2 ya, jam setengah 3 ini ya. Saya akan mencoba untuk mancing sungai ya, atau yang les ya. Sekalian ini saya bawa casting ini ya. Sekalian mana tuh ada hempala di situ ya. Saya berdua ya, itu kawan saya duluan ya. Ini perjalanannya cukup lumayan ya, jauh ini ya. Ini menyeberangi rawa-rawa ya. Ini rumput gambut ya. Wah. Ini pun kita akan datangi ini spot apa ya? Jarang dia ini belum ada yang masukin ya. Nah, ini semak kali ya. Oke. Saksikan terus ya. Ya, gimana hasilnya? Nah, kita udah sampai spot ya. Ini yang bersama ini, udah Bang Parino nih. Ini airnya udah, ini sini udah mulai surut ya. Kemarau nih ya. Nah, ini ada gubuk ya. Oke. Ini umpan kita nih, sekalian bawa cacing tanah sama jangkrik ini mau. Ini jangkrik. Ini jangkrik. Nah, ini sekalian kita bawa jangkrik ya. Mati. Ini sama cacing tanah. Nggak kerekam ya, flash ya, alhamdulillah. Oke, nggak kerekam nih. Lembu ya ratusan.
Mungkin nggak pernah film kang. Apa? Ini sampai tangan serpul tak coba nggak pernah film. Akhirnya Karena begini. Langsung one cast. One cast. One cast. Mantap les. Nah, cuy. Oh, kono ya oke. Apa itu? Tahu. Oh, ini main ya. Nih. Oke, kita pulang ya. Ini udah jam 6 ya. Kita sambung di lain waktu. Sudah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam strike dari Riau.